Con razón se nos va mucho la lana de los bomberos. Se está quemando el pasto. Ahí están los bomberos. Yeah. Creo que se está quemando. O sea, porque hay un montón de humo. Casi me caigo. Creo que el hombre se quemó por el sol. Creo que el hombre se quemó. Creo que el hombre se quemó por el sol. El señor me vio. Tengo mucho miedo. Mira todo el bosque quemado. Mira, allá está viendo un poquito de fuego. Hierbas. Se quema todo. Por el sol puede ser, ¿no? Aquí sombra. Por fin, ahora sí que veo. Ya está todo quemado. Vimos por todos lados. Mira, ya hay un poquito de fuego. Ay, no, se nota como algo naranja. Ven todo. Ven todo el pasto quemado, está todo negro. Dios mío. Está viniendo el humo para acá. Ah, está viniendo el humo para acá. Tápese tápese la nariz. Está viniendo todo el humo para acá. Mira, allá hay fuego. Ay, mira, ahí es feo. No sé si no también, pero estoy viendo fuego. Dios mío, mira cómo se quema todo. Bueno, adiós bosque. Espero que te salves pronto. F para el bosque. Era tan joven. Como que me gustaba verlo y ahora se quemó todo. Vale, ya llegamos. Qué fuerte. Acá estamos en casa ya. ¿Y Aaron? ¿Dónde está Aaron? Aaron. ¡Aquí está mi chiquitito! ¡Hola, mi amor! ¡Hola, chiquitito! Aaron, ¿sabes qué pasó? Se quemó todo el bosque. Hay un montón de humo. En una parte de los mamines acá. Y esto debe ser del árbol. Pero se sonaban mucho los bomberos. Estoy aburrido, gente.
Así, chicos, les tengo que mostrar la nueva tele. Esta es la nueva tele. La que en la tele anterior se quemó la pantalla, o sea, se rompió. Y pusimos la sacamos. Y le pusimos acá. Está acá dentro de la caja. Pero no la puedo mostrar. Y le pusimos esta tele nueva. Este es el control. Toca, este botón es para prender la tele. Mira, tocas. Ahí se prendió. Y ahora qué mierda te pasa. No, yo quiero ser tú. Ah, cierto, tengo que prender el deco. El deco está apagado. A ver si le prendemos, debería empezar en los canales, a ver. Ahora sí, muchas gracias. Quiero ver un poquito de YouTube. Que no tengo que sé si aparece YouTube. Bueno, da igual. Este canal es muy aburrido. Voy a ver YouTube yo. Ahí está, vamos a ver mis videos. Vamos a ver mis videos de YouTube. Audio se puede usar. Permitir que yo hacía el micrófono. Sí, permitir. ¿Qué pongo? ¿Ok? Hola. ¿Ya está? Pero que sí, te estoy diciendo que sí. Solo esta vez. Esta es la que pasa. Se produce un error. Pero solo una vez. ¡No! ¿Y ahora qué? Vanessa Blanco. ¡Pero qué bien! Me lo dije Vanessa Blanco y se salió de la nada entrar. Es que apenas en la tele lo pusimos a hacer y ya se está trabando un poquito. Se llama una lucecita acá. Cuando te acabamos de matar, se enciende una luz acá. ¿No lo ven? Audio mejor. Ah, no, sí, es cierto que había puesto solo esta vez. Ahora vamos a hacer... Ahora vamos a ver mientras la esta voz. El ruido que hace encima, ¿eh? Vanessa Blanco. Pero como la tele me está escuchando, tengo miedo. Entonces funciona. Entonces va a funcionar en lo que Google. Ok, Google. No funciona a mí. Yo te lo mostré. Miren las luces de atrás. Ahora ya no necesitamos esta luz de acá. Esta luz de acá abajo. Ya no necesitamos más. Hay que sacarlo. Bueno, si se rompe la tele lo podemos usar. Pero yo no te necesito. Ah, no te puedo apagar. Ah, que te toque. Ya está pegada. Ahí está, no la podía apagar. ¿Por qué me estoy hablando raro? Habla como apagada. Así, no sé por qué hice así. Acá tenemos el otro control. Es que este no sirve. Acá dice que esto de que anda, pero solo si este sirve para solo. Esto no sirve para. Este sirve. Y este es de Google. Vamos a ver. Google. Ok, Google. Ok, Google. No se activa, ¿por qué? Ok, Google. Ok, Google. Ok, Google. Ok. ¿Qué acaba de aparecer ahí? ¿Qué es? Ok, Google. No, solo se activa el teléfono y la tele. No, tele, te voy a matar. ¿Qué carajos es eso? No, este no es mi canal. No es mi canal. Espérate un... No sé, la tele me puede escuchar, pero no funciona lo que Google. Hay que activarlo de una manera. Vanessa Blanco, YTXD. YTXD. Como que regate. Y no y regate. O sea, yo...
Encima me pone con 2S y es con una S. Y ahora cómo saco esto. Pongo casa. Bueno, tengo que prenderle deco de vuelta. Listo, ya está. Estaba prendiendo y lo tuve que apagar y prenderlo de vuelta para que se ande. Y acá con esto se puede cambiar. Por fin, con este control se puede cambiar y con este se puede cambiar. ¿O no? ¿Sabes qué? Mejor no lo toco por si pasa algo malo. Voy a poner los dibujitos. 1, 0, 2, 6. Ay, ya llevo 10 minutos grabando. Me di cuenta. Bueno, chicos, si les gustó esta aventura de donde se estaba quemando el bosque. O sea, miren, también cambian las luces de la tele. Acá está azul y acá está... Bueno. Bueno, ¿no ven? Acá... Espera, se me llegó... Bueno. Y voy a ver si... Las botones de las tus apps. No, acá no está, Word. Bueno, ya fue, cortaron mi video. Chau, tele. Apágate, pues. Ya se apagó. Ahora también voy a apagar el deco, ¿cierto? Listo. Bye, bye.